Siin Molycorp Silmetis me toodame haruldasi metalle ja muldmetalle. Kui ma seletan tavaliste inimestele, miks neil vaja on, ma tavaliselt võtan telefon taskust välja ja näitan neile täpselt, kus telefonis on meie toodang. Vaikimine niobium, rääkimine tantaal. See on Sillamäe vanasõna, sest oluline hulk maailmas kasutatavast niobiumist ja tantaalist tuleb Sillamäelt Silmeti tehasest. Nende metallide tootmine on tõeliselt keerukas. Välismaalt toodud maaki pommitatakse elektronkahuriga sulatusahjus 5000 graadise temperatuuri juures. Protsessi korratakse 3 korda ning tulemuseks on ülipuhas haruldane metall. Me oleme praegu niobiummetalli vabrikus ja see ongi üks niobiumi kang. Turuhind on täna niobiumi umbes $150 kilo. See kang kaalub umbes 550 kilo. Teisisõnu, see kang maksab ligikaudu 63 000 eurot. Kogu Silmeti toodang viiakse välismaale, kus seda kasutatakse nii elektroonikatööstuses kui ka lennukite ja autode valmistamisel. Tehasest tuleb aastas 700 tonni haruldasi metalle ja 3000 tonni muldmetalle.